Za moment przed Państwem wystąpią młodzi artyści. Teatr młodego aktora, który działa w miejskiej szeregu w Stanowie, Szepty zaginionych duszy. Interpretacja poezji Bolesława Leśmiana, przygotowana właśnie przez samych artystów Teatru Młodego Aktora. Za to serdecznie dziękuję, a będę dziękowała jeszcze w drugiej części, bo obejrzycie Państwo monogram przygotowany również przez artystę Teatru Młodego Aktora. Cóż, czas rozpocząć przedstawienie. Przed Państwem aktorzy Teatru Młodego Aktora. Zapraszamy! Utraciwszy święty zapał grzechu,
lekceważy swe ognie trawiące i czary. Niespodziane wybuchy nadziei lub wiary psują mu doskonałość szatańskiego śmiechu, marząc nowe kuszenia i nowe chichoty. Włóczy się jak bez celu. Ten łot zadumany i jakoby księżyca niezbędne odmiany. Tak go myśli, krążąca dookoła tęsknoty. Próżno szuka płomienia dla swej pochodni i barwy dość piekielnej dla świętych sztandarów. Chwiejność grzechu samego, trudny wybór zbrodni. Gra mieczem, wiszącym wokół zamiarów. Więc wybrednie bezczynny. A apel uśnienia! Jak w niebo wstępujący na wieczną weselność. Okiem chciwie zmrużonym z rozkoszą ocenia swych odświętnych wywczasów ochoczość i dzielność. Po pazurach swobody pozornie pasuszek. W usilnym niewkraczaniu we własne bezedno. Tkwi mi jedna tortura i piekło mi jedno. Godne nawet najbardziej nieśmiertelnej duszy. Wie ona o tym. Śmiały wróg samego siebie. I tym właśnie iż wszelkich poniechał zabiegów. O zmierzch piekieł, z uszytych wzierając niechętnie. Śni idylle niebiańskie, a chytrze swe lice, umładzając w błękitach pradawną różnicę między sobą a Bogiem. Mi beczy doszczętnie! Szereg odbić, zasuniętych w wieczność.
każde dalsze i zakrzepu bliższego jest erą. Dwie świece płoną przy mnie, różą złote oczy. Zapatrzone w lustrzanych otchłań birytarzy. Tam aleja świec liśćmi złotymi się jarzy i rzeka nurt stężały obojętnie toczy. Widzę tunel lustrzany, wyżłobiony zda się w podziemiach moich marzeń. Rośnie i zakręty, samotny, stopą ludzką nigdy nie dotknięty, zamarły, nie znający pół roku, zamarły w bezczasie. Widzę baśń zwierciadlaną, kędy zamiast słońca nad zwłokami preistnień orszak gromnic czuwa. Baśń, co się sama z siebie bez końca wyzdrowa. Po to, aby się nie dosnąć do końca. Gdy umrę, bracia moi, ponieście mą trumnę przez tunel wydrążony w skrót tajemnych krasie. Tylko oddam dziewiczą i głębi bez szumu. Nieznające dwóch roku, zamarły w bezczasie. Gdy umrę, siostry moje, zagaście blask słońca. Idźcie za mną w baśń owo, gdzie chór gromnic czuwa. Baśń, co się sama z siebie bez końca posuwa. Po to, aby się nigdy nie dosnąć do końca. Na leśnej polanie, gdzie się las upodabnia, łące niespodzianie, leżą zwłoki wędrowca. Spędzę sobie zwłoki. Przewędrował świat cały z obłoku w obłoki, aż nagle niecierpliwy zapragnął żałobie zwiedzić duchem na przełazieleń samą sobie. Wówczas demon zieleni wszechleśnym powiewem ogarnął go, gdy w drodze przystanął pod drzewem i bawił nieustannie kreskiem z pośpiechem i nędził ust spieszanych tajemnym bezśmiechem i czarował z niszczącą wolnych niedochcielem i kusił coraz głębiej w tym dziele, w tym dziele. A on biegł brzami coraz innych światów, odczłowieczając duszę i oddech wśród kwiatów. Aż nagle w niecierpliwej zapragnął żałobie rozobaczyć rozdzwonione dzwony. Taką samrocz powroci, taki ścisz kurchany, taki bez światła rośli, taki bez piasku. Takich szumów ostatnie kędy zawieruchy. Że leży od Malty, stu wiosen bez tej. Cienisty jak w porze, to pierd się. Thank you.
błąka się w skoczni. Jedno oko błękitne, a drugie piwne, więc raczej nie widzi światło tak samo, lecz każdym okiem inaczej. I nie wie, który z tych światów jest rzeczywisty zaoczny. Dwie dusze kraje z tej piersi. Jedna po niebie się włóczy, druga na ziemi barwieje. Dwie naraz kocha dziewczyny, ta czarna. Snuje czystego barwy się uczy, ta jasna całą powiewnie tkana o marnej doliny. Którą z nich kocha naprawdę? Złe ścieżki, głębokie wody, urwiska na połowanie, znikąd żadnej pomocy. Powikłany od lęku, brok pierzchający ogrody. A w dłoniach nadmiar istnienia, a w oczach okrup nocy. A kwiaty wzajem się widzą, a zgony wzajem się umią. Znikł jak spożył z nieba i mierza pod lądówką. Cień własny z cieniem brzusz kilku, a brzozy śnią się i szumią. Już czas ukochać w sadzie pustkowie bezdomne. Ptaki, niebem schorzałe i drzewa ułomne. I płot, co tyle desek w złe stracił godziny, że na trawę cień rzuca przejrzystej drabiny. Już czas ukochać wieczór z tamtej strony rzeki i zmarłego sąsiada. Ogród niedaleki i ciemność, co mi duszę sny do snu uprzątną, karmi nas pokryjomu dobrocią pokątną. Już czas czułać okruch ostatniego znoju w ubogich złocistościach zlękłego pokoju i skroń włożyć w swe ręce, wycieńczone mgłami. Nie płakać wspólnymi siłami. Przyciemnił głaz biały i usta. Nagłą mu zasłuchała cisza. Teraz mu patrzeć, jak wierzchem obłoku. Tęcza bez miary obwiąszy rozkwita.
poprzerywana i niecałkowita. Jakby się śniła znużonemu oku, aż luźne znikąd jednocząc migoty, nagłą zawisa ponad światem bramą, by ci przypomnieć, że zawsze tak samo. Twarz w każdym miejscu uwniścia tęsknoty, by ci przypomnieć, że jest duszą snem z żartą, wpatrzony w bezmiar, wsłuchany swe dreszcze. Wszedł do tych światów przez bramą rozwartą, co się za tobą nie zamknęła jeszcze. Anioł do stóp składa purpurową różę, przysłaną od Madonny, na znak, że w lazurze pamięta o rycerzu, który był jej wierny. Lecz on, niegdyś istny wzór rycerza, odwraca twarz od róży, bo wprost nie dowierza kwiatom, które posądza o niewierność czary. Biały anioł skłania się ku jeńcu i nagłym rumieńcem zapłoniony od lata. Czy nie wiem?
był jak jeleń. I skinął jak jeleń. Skinął jak jeleń. Skinął jak jeleń. Próżno wołam o pomoc i ginę!